Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ suhˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ lehˬ a shu yawˇ dawˇ a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ teˇ maˬ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, daꞈ kehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ to chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ paˇ awˬ keu lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ tcuh gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ huˉ yeˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ-oꞈ tehꞈ ceh tiˉ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw g'a jaw k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ suhˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui teˇ hpaˍ hk'e pehꞈ ve jiˆ ve hk'aˇ suh taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shaꞈ leh awˬ to chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo yehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ka naˉ ehˉ 7, 8 awˬ hk'aw lo mawˬ hpehꞈ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaꞈ chiˆ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi htaꞈ baˬ taˉ ve chaw lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ baˬ taˉ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui htaꞈ yawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ leh ngaˬ hui ve awˬ to htawˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ cawˇ ve yoˬ.